Mreḥba yes-wen ay aytmaten a taytmatin ɣer tedwilt-agi-nni. Akka tennumem, di tedwilin-agi-nneɣ, Aman n tudert, d tidwilin anda i d-nettawi, i d-nɛerreḍ, i d-nettawi daɣen wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tikwal ttilin n Ccinwa, tikwal ttilin n Marikan, tikwal ttilin d Aɛraben. Nettwali belli lxedma n Sidi Ṛebbi, leqdic-ines, tazmert-is, mačči i yiwen wemdan, mačči i yiwen wegdud. Akka daɣ kunwi, aytmaten a taysetmatin, nekni si Leqbayel, Sidi Ṛebbi daɣen iḍmeɛ-aɣ ad aɣ-d-yefk tazmert tameqqrant. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ar cchada-agi tamezwarut. Akken kan ẓriɣ s tadist i lliɣ, ẓriɣ deg wul-iw d akken d taqcict ara d-sɛuɣ. Ass n 13 si furar, mi d-ilul llufan-nni, walan d taqcict, ferḥen aṭas, fkan-as isem n Elizabeth. D acu kan, lferḥ-nsen ur yettdum ara, imi yettwakkes-asen lferḥ-nni. Ur zmireɣ ara ad tt-refdeɣ degmi sliɣ i tefremlit yeffeɣ-itt leɛqel, yerna tessawal i ṭṭbib d akken taqcict-agi ur tezmir ara ad tneffes. Di lxelɛa-nni, ḥusseɣ am akken tebren tɛeddist-iw. Llufan-nni, Elizabeth, ur tezmir ara ad tenfes. Ṭṭbib iɣil d akken d asebleɛ i tesseblaɛ kra. Ilaq kan ahat ad fersen turin-is i wakken ad tuɣal ad tenfes akken ilaq. Ar taggara, mi sersen llufan-nni gar ifassen n yemma-s, iffeɣ-itt leɛqel. Iwɛer-as akken ad tneffes, ad s-d-tesleḍ si mebɛid. Sɛiɣ-d llufanat uqbel, ẓriɣ amek i ttneffisen. Tagi txulef-iten. Elizabeth ur d as-yeshil ara akken ad tneffes di 24 n sswayeɛ i d-iteddun. Yemma-s tessuter akken ad tili ɣer tama-s i wakken ad tt-tɛass. Ṭṭbib yettdawin llufanat, mi tt-iwala, yenna-d dakken yella wayen ahat ur nteddu ara akken iwulem. Mi tt-muqlen s uskanir, walan ccama d taberkant di turet-is tazelmaḍt, dɣa ceggɛen-tt ar sbiṭar n llufanat s lemɣawla, ilaq ad tdawi, imi yettban-d am akken tcelleḥ turet-is. Iɣli-d igenni fell-i. Ur ẓriɣ ara d acu i d-iteddun. Nniɣ izmer lḥal ad temmet di yal taswiɛt. Ur ẓriɣ ara d acu i izemren ad d-yeḍru ma yella tegzem turet. Ayagi izmer ad d-iglu s twaɣit. Elizabeth tlul-d s yiwen waṭṭan di turin-is, imi yiwet deg-sent ahat ur tewwiḍ ara. Teɛwej ahat si tama n wadda. D ṭṭbib-nni i d-isfehmen ayagi. Atah ayagi am ccir i yettcuffu. Atah wul-is ilaq ad yili di ttnaṣfa, imi tiḍen akka tettwalim, ccama-agi taberkant, d turet yuḍnen yerna teččur d aman, teddeggir ul ar tama tayeffust. Ṭṭaqa n llufanat i d-yettlalen s wugur am wagi, ugur-agi n turin, ur ttidiren ara aṭas, imi yessegray-d d lmut. D taswiɛt iweɛren. Skecmen-as deg uksum-is aṭas iteyyuten akked tisegnatin, ula seg uqemmuc-is akked wanzaren-is, akkenni ad s-fken luksijan. Ur tettwaɛqal ara. Amek i s-d-yeḍra wayagi? Xuḍi refdeɣ-tt gar ifassen-iw, lhiɣ-d akken ilaq yid-s. Setti-s n Elizabeth tebda tessutur i imasiḥiyen i wakken ad ẓallen. Refdeɣ tilifun, sawleɣ i uqeddac n Sidi Ṛebbi akked wergaz-iw. Sinna sawleɣ i kra imasiḥiyen akken ad ẓallen. Hedṛeɣ akked yiwet tmeṭṭut i yi-d-ifkan afud. Tesɛa aṭas n liman, dinna nebda nessutur akken ad iseḥbiber fell-as Sidi Ṛebbi. Jeddi-s n Elizabeth ula d netta. Ur fhimeɣ ara amek tedder ur temmut ara. Nɣil akken ur tesɛi ara asirem akken teffeɣ si teswiɛt-nni deg way tella. Ass-nni ideg ad tpiri, imawlan-is iffeɣ-iten leɛqel. Amek i txedmem ihi i wakken ad tqablem tagnit-agi? Ayen iweɛren aṭas d akken ma tettwaliḍ tettmeḥḥin, yerna ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ acemma. I tikkelt tamezwarut, ur zmireɣ ara ad rreɣ lettkal-iw deg umdan. Ayen i iweɛren deg upiri-agi n llufan, d itiyuten-nni akk ad as-rren, izmer ad tt-ineɣ. Rran-tt kan i tẓallit imawlan-is. Ur neẓri ara d acu i izemren ad yeḍru, nerra kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ayen kan i nezmer ad t-nexdem, akken nenna-d: "A Sidi Ṛebbi, nerra-d Elizabeth gar ifassen-ik, sers-d ṛṛeḥma-k." S leɛnaya n Sidi Ṛebbi, tiẓalliwin-nsen ttwaqeblent-d. Ṭṭbib i s-ixedmen l'opération ikkes-d tama-nni yettwaɣen di turet-is. Teffeɣ-d si sbiṭar am nettat am llufanat, ṣṣeḥḥa-ines. Ttwaliɣ am akken tella talwit ɣef tfekka-ines. D ayen umi ḥusseɣ. Ɣilen ad teqqim Elizabeth di sbiṭar 3 ssmanat, lameɛna wehmen, 10 wussan teffeɣ-d. Ur rǧin ara annect-nni. Tennefsusi teɛkumt imi tt-nwala testaḥla, ur tcudd ara tudert-is ɣer iteyyuten. Mi tella di sbiṭar, tawacult n Jill teẓẓul akken turet n Elizabeth ad teḥlu akken iwulem. Mi ɛeddan 6 wagguren, tesɛedda la visite, walan dakken turet-ines yellan zik tettwaɣ, tura ur tt-yuɣ wacemma. Nenna-d ad ittubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Ass-agi, Elizabeth d taqcict tameẓyant, d tamucbiḥt, yerna teččur d tudert, telḥeq 2 iseggasen. D ayen i nɣil ur d-iḍerru ara, imi ass-agi tegla-d s lferḥ d ameqqran i tudert-nneɣ, d taqcict yettnecraḥen aṭas, ur yelli deg wayed i temxallaf akked warrac nniḍen. Yettban-d am wakken ur tesɛi ara turet yettwaɣen asmi d-tlul, ula d l'opération-nni ur s-d-teǧǧi ara ccama. Ad twehmeḍ. D ayen issewhamen, imi 6 wagguren n tẓallit, nhegga iman-nneɣ akken ad netmeḥḥen yid-s. Lameɛna, ayagi ifuk s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ay aytmaten, a taysetmatin, Sidi Ṛebbi d win i yesɛan ayen yelhan, d wayen i d aɣ-d-ittak deg teswiɛt-ines, mačči deg teswiɛt-nneɣ. Ɣas ma yella ddunit tesɛa uguren, ɣas ma yella ddunit tesɛa tiɣemmar anda bunadem iḍerru-d wayen ur yebɣi ara neɣ wayen ur yettraǧu ara, lameɛna Sidi Ṛebbi yettili yid-neɣ. Yers-d deg wawal-is belli tudert-nneɣ d Lmasiḥ i tettwafer, i tettwaḥader deg ufus n Sidi Ṛebbi. Akken tebɣu tili tudert-ik, akken tebɣu tili tudert-im, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yebɣa ad tili deg ufus-ines i wakken ad kem-ibarek, i wakken ad k-ibarek. S wagi si nelḥeq ar taggara n uḥric-agi amezwaru, ḍemɛeɣ ad ken-id-afeɣ deg uḥric wis sin, akka cwiṭuḥ ad d-qqleɣ ɣer ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Mreḥba yes-wen ar weḥric-agi-nneɣ wis sin n tedwilt-agi-nni, Aman n tudert. D aḥric daɣen anda ara d-nsel i cchada n wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tumneḍ belli agellid Sidi Ṛebbi izmer ad ibeddel tudert-ik, izmer ad ibeddel tudert-im? D ayagi ara d-nwali deg uḥric-agi-nni, d cchada-agi-nni ara tt-id-iḍefren wawal ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣilen akkenni ma yella sɛiɣ zzher, ad ɛaceɣ 18 wagguren uqbel ad d-yuɣal lehlak-agi. Akken tt-nnan, yuɣal-d lehlak-agi. Sina ɛiwdeɣ adawi si lqaɛa. Bɣan ad d-inin d akken sya ɣer 2 iseggasen ad yaf lḥal ahat temmuteḍ. Mark Gravel leɛmer ixemmem ad yesɛu aṭṭan-agi iweɛren, imi neqqar lkunsir. Illa ṣṣeḥḥa ifazen, 30 sna di leɛmer-is, ixeddem di Minneapolis, lxedma ifazen daɣen, armi d ass ideg yebda yettḥussu s weqraḥ ddaw yiɣil-is. Yuɣal ifaq belli yesɛa lḥaǧa iweɛren deg-s. Di tazwara, illa ccɣel n tfiḍlit i yettimɣuren, limer ur yebdi ara yetteqraḥ yerna ijerreḥ, yezmer lḥal ur ttruḥuɣ ara akken ad ẓreɣ ṭṭbib. Tifiḍli-nni, ikkes-itt-id, iceggeɛ-itt akken ad tt-muqlen ṭṭebba, ad afen d acu yellan deg-s, ufan belli d lehlak-nni iweɛren. Ayen ufan ṭṭebba akken tifiḍlit-agi d lkunsir. Uɣeɣ tiyita mi d-nnan lexbar-agi. Lameɛna aṭṭan ur yeḥbis ara kan deg yiɣil-is, lameɛna yuẓa ɣer tasa-ines, ɣer yiɣsan-is, imi lkunsir, akken neqqar, yettaẓ mliḥ, ɣas akken ṭṭebba ttaɛraḍen ad xedmen ayen umi zemren. Imi ɛeṭṭleɣ akken ad waliɣ ṭṭbib, aṭṭan-agi n lkunsir yuẓa aṭas di ṣṣura-inu. Imiren, ayen uɣur ssawḍen ṭṭebba di tmussni, ur zmiren ara ad yi-sseḥlun yis. Imawlan n Marc yeffeɣ-iten leɛqel mi slan s waya. Ḥulfaɣ akken ul-iw yerreẓ, iruḥ d iceqfan. Kkawen ifadden-iw, yeɣli-d fell-i lfacal. D mmi awḥid, ur bɣiɣ ara ad yemmet. Imir-nni hedreɣ akked ṭṭbib, nniɣ-as: "Acḥal i s-d-mazal ad yidir ma yella yečča ddwa-win i s-d-tefkiḍ?" Ṭṭbib-nni yenna-d akken, "Ad k-d-iniɣ ur ẓriɣ ara." Nniɣ-as: "Ini-yi-d tidet, acḥal i s-d-yeqqimen d iseggasen neɣ d agguren?" Yenna-yi-d akken d agguren i s-d-yeqqimen. Akken Marc iṭṭef di teflest, yesɛa liman, iṭṭef deg wawal n Sidi Ṛebbi, ahellil-nni wis 23. Mi fecleɣ neɣ ugadeɣ, ttaṭṭafeɣ deg wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi akken ad tt-issufeɣ ɣer lxir. Imir-nni lliɣ di yir tagnit, lameɛna umneɣ s Sidi Ṛebbi akken ad yeṭṭef di lweɛd-is. Ur d-iyi-ttaǧǧa ara. Iqubel aṭas n ddwawi. Marc yeqsed ad yerǧu. Netta d imawlan-is rran-tt i tẓallit, deɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi, ḍelben daɣen i wiyaḍ, imeddukal-nsen, imasiḥiyen merra, ad ten-ɛawnen di tẓallit, ad dɛun ɣer Sidi Ṛebbi ɣef ḥellu. Lameɛna taswiɛt-is simmal tettzad. D lehlak iweɛṛen, mačči d kra. Yal tikkelt mi ara mbiwleɣ tettseṭṭir ṣṣura-inu. Lqerḥ illa deg uɛrur-iw akked wammas-iw. Ttḥulfuɣ akken rrẓen akk iɣessan-iw. Yettban-d d akken ur d-yeggri ara usirem. Lameɛna imawlan n Marc sɛan ttbut, Sidi Ṛebbi ad yexdem lḥaǧa. Qqimeɣ s iɣimi, ẓẓulleɣ, nniɣ-as: "Ur bɣiɣ ara ad yemmet mmi." Yerra-yi-d: "Ula d nekk, mmi immut ɣef umidag." Rriɣ-as: "S tidet, lameɛna yuɣal-d ɣer ddunit." Yenna-yi-d: "Ula d mmi-k ad yidir." Di tmesgida, yemma-s twala yiwen yetturaren les jeux d'échecs, yessefham-d yiwet n telwaḥt. Yenna-d akken talwiḥt-agi ur tṣeḥḥa ara. Taɛeqqact akk ugellid tezmer ad turar. Aqeddac n Sidi Ṛebbi yezzi-d ɣur-neɣ, yenna-d: "Yella wi yellan daki, di lḥala-yaki, yettwaɣleb. Lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad teẓrem akken agellid yezmer ad ixdem kra di temsal yecban tiki, di tudert n win iḥeṣlen." Marc ur yelli ara akken ilaq lḥal. Tifiḍli-nni simmal la tettimɣur, ad as-tiniḍ d tačinat. Ikref ufus-is, ur yezmir ara ad imbiwel. Iḍ aneggaru, uqbel ad yebdu adawi-nni n la chimio, ula d liman-ines ineqqes. Almi d iḍ-nni, ṭṭfeɣ di liman ur fcileɣ ara. Ṭṭbib yenna-yi-d ilaq ad tebduḍ adawi s la chimiothérapie. Ilaq ad tebduḍ azekka, ma yella tḍemɛeḍ akken ad yili usirem n kra n ḥellu. Iḍ-nni kkawen ifadden-iw, fecleɣ, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ sennig wayaki, ar melmi ara ttnaɣeɣ akked waṭṭan-aki? Leḥqeɣ ɣer taggara n tezmert-iw. Marc issuter yerna icawer baba-s, mmɣen ẓẓullen s yisem n Lmasiḥ, s laman ṭṭfen tamsalt-agi gar ifassen n Ṛebbi. Ad rnuɣ ad rǧuɣ iḍ-aki, atah wayen i nniɣ. Ilaq ad yili kra n wejdid, ilaq ad ḥusseɣ iḍra-d kra tameddit-aki. Taṣebḥit-nni, lberhan yebda ad d-iḍerru. Ḥusseɣ iman-iw akkenni illa kra i ibeddlen. Ttmuddun-iyi-d ddwa akken ur ttḥulfuɣ ara i lqerḥ, ddwawi nniḍen akken ur d-ttarraɣ ara, lameɛna ḥulfaɣ akken ur ḥlaǧeɣ ara ddwawi-agi. Lliɣ deg wazal n 3 wagguren nekk s ddwawi, atah aniɣer i tessaweḍ teswiɛt, s tidet d yir taswiɛt i wayed lliɣ zik-nni. Taṣebḥit-agi illa kra ibeddlen. Di ssmana-nni, iḥḍer i yiwet n temlilit n tẓallit. Dinna afus n Sidi Ṛebbi isseḥla Marc, iban-d. Lqerḥ-nni i t-imeḥnen deg iɣsan-is, yekkes-as. Ikcem-d s axxam i tikkelt tamezwarut di 6 n ssmanat. Izmer yečča, yernu ur d-yerra ara. Akken yuɣ tannumi, yettarra-d mi yehlek. Ayen akk i d-ittbegginen aṭṭan-agi di tfekka-ines, ur d-yegri later-is ass-agi. Mark yuɣal ar uxeddim-is, lkunsir-nni yemḥa, mačči aṭas aya, isɛedda-it la visite, ur ufan kra i t-yuɣen. Liman di Sidi Ṛebbi akked tẓallit. Lawan i iweɛren deg wayaki, anda i leḥqeɣ ɣer lḥedd-iw, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Ilaq-iyi imir-nni ad xedmeɣ aḥurif neɣ ajeɛqur s liman. Sidi Ṛebbi iwala-d ayaki. S tidet, s liman tzemreḍ ad teswexxreḍ idurar. Taẓallit s yisem n Sidna Ɛisa tewwi-d lfakya d ḥellu. Azul merra fell-awen, ay imdukal, a timdukal i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-issikkiden akka di tiliẓri. Ansuf yis-wen ɣer tedwilt-nneɣ imi nsemma Aman n tudert. D awal n Sidi Ṛebbi, d lemɛahda-ines, d temsisit-ines, d ayen yesnekmal di Mmi-s ɛzizen, di Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ, ay atmaten, yemmuten d asfel ɣef ddnubat-nneɣ. Tidwilin-nneɣ deg ussan-agi, nettawi-d deg-sent ɣef wayen yeḍran ɣef umidag, neɣ ad d-nini ɣef ṣṣalib s taɛrabt, la croix s trumit. Lmasiḥ ilaq ad yali ɣer umidag, i wakken ad yettunefk d asfel i leɛfu n ddnubat-nneɣ. Ay atmaten, nezmer ad d-nini ayagi d sser meqqren, yettwafren i yimeqqranen n umezruy, i yimeqqranen n ddunit, lameɛna Sidi Ṛebbi yesban-it-id i wid yextar, i wid yellan d tarwa-ines. D tidet, ayen yeḍran ɣef umidag, akken neqqar s trumit, ce qui s'est passé à la croix du Calvaire, d lḥaǧa i d-isban Sidi Ṛebbi i wegdud-is. D ayen yesnekmalen tamsissit n lemɛahda gar Sidi Ṛebbi d wegdud-is. Ayagi yuɣ iẓuran si tazwara, ad d-nini si txelqit, ulamma idammen n Habil yuzzlen, ulamma d Ṛebbi ara yeṣṣren Adem d Ḥewwa, makken denben, ɣummen iman-nsen, lameɛna d Ṛebbi i ten-iṣṣren s uglim, yella-d wesfel si tazwara. Idammen iseflawen merra i d-yewɛed Sidi Ṛebbi di Lɛahd Aqdim, ad yennekmal wazal-nsen, ad iniɣ d ttenbiha ɣer zdat, idammen zeddigen n tidet tura, ara yeṣṣren imdanen si ddnubat-nsen, ara d-yawin amdan ɣer Sidi Ṛebbi, is ara yettwaqbel, imi amdan d amednub, Sidi Ṛebbi d azedyan. Idammen-agi, ay atmaten, d idammen-nni yuzzlen ɣef umidag di Gulguṭa, d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. D idammen izimaren i leslak i iwala Yeḥya Aɣeṭṭas, makken yenna i yimdanen, atan izimer-nni ara yekksen ddnub n yimdanen. Ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ, yella di lemɛahda n Sidi Ṛebbi, d sser, d udrig, s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ass-agi i neɛqel tafat-agi, imi kullec yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, kullec iruḥ-d si Ṛebbi, d ccɣel-ines, d tanaya-ines, d tamanegt-ines daɣen i d-ibanen. Lmasiḥ, ay atmaten, d alemmas i d-yekka gar yimdanen d Sidi Ṛebbi, ulamma s teqbaylit neqqar-it d alemmas i t-yettaɣen, ihi s tidet, d s wudem n ṛṛuḥ, d lgirra, d amgara gar Ṛebbi d yimdanen, axaṭer imdanen beɛden ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, akka d-qqarent Tira Iqedsen, akka d-beccren lanbeyya. Ṛebbi d azedyan, ay atmaten. Ihi, i wak ad tili lemṣalaḥa gar lɛibad akked Sidi Ṛebbi, ilaq ulemmas ara yefrun taluft. Ihi, akken neqqar s trumit, Lmasiḥ, il est le médiateur de l'alliance, yeɛni d alemmas ara yesnekmalen tura tamsissit-agi n Sidi Ṛebbi d wegdud-is. Akken yella di Lɛahd Aqdim, ilaq lmuqeddem ameqqran ad yekcem ar ufakan, ad yefk iseflawen, ad iqeddem iseflawen, ad azlen idammen iseflawen, u ad idɛu, ad icafeɛ zdat Sidi Ṛebbi ɣef wegdud. Lmasiḥ, ay atmaten, yesnekmal ccɣel-agi n wesfel, imi d netta i d lmuqeddem ameqqran-nni i d-ihegga Sidi Ṛebbi si tazwara. Mačči kan ad yefk iseflawen, lameɛna d netta ara yettunefken d asfel. D netta ara iẓallen ɣef wegdud, ara yedɛun ɣer Sidi Ṛebbi, ara yilin d amcafeɛ. Ihi, s wudmawen-agi merra ara neɛqel azal umidag. Ayɣer ilaq ad yili Lmasiḥ ɣef umidag, i wak ad aɣ-d-icafeɛ s idammen-is yuzzlen, s tẓallit-ines, s wayen ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, s lǧetta-ines, d netta s yiman-is i d asfel-nni zeddigen, yennekmalen, i d aɣ-d-icufɛen. Ay imdukal ɛzizen, A tiyessetmatin n lḥerma, ilaq ad nefhem ayagi, ilaq ad nefk azal i wayagi. Lukan ur yemmut ara Lmasiḥ ɣef umidag, lukan ur yelli ara d netta i d asfel-agi zeddigen kan, yiwen kan, yennekmalen i lebda zdat Sidi Ṛebbi, ur nesɛi ara asirem, ur nseɛɛu ara leslak. Aṭas imusnawen d-yekkren, aṭas n ddyanat d-yekkren, mbeɛd Lmasiḥ, ak-qqaren Lmasiḥ ur yemmut ara ɣef umidag, ak-qqaren Lmasiḥ mačči d mmi-s n Ṛebbi. Ay atmaten, ayagi d tikerkas. Ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ, d tuffra n tidet ɣef yemdanen, ur sɛin ara lḥeqq, ur llan ara di tidet wid yesselmaden ayagi. Lmasiḥ d tamanegt n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ, ay atmaten, nenna-t-id, d taɣdemt n Sidi Ṛebbi, d lekyasa n Sidi Ṛebbi, d netta i d amcafaɛ zdat Sidi Ṛebbi ɣef yemdanen. Win yumnen s Lmasiḥ, atan ad yekcem tura ɣer lemɛahda akked Sidi Ṛebbi, d wagi i d ul n liman amasiḥi, d wagi i s-inumen ay atmaten, d wagi i d asirem nesɛa, imi Yasuɛ Lmasiḥ ucbiḥ, azedyan, netta yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, yettunefk d asfel. Lmasiḥ ɣef umidag, ay atmaten, yerra-yaneɣ-d lḥerma-nneɣ, yerra-yaneɣ-d nnif-nneɣ, imi ddnub yeɛma-yaneɣ, ddnub yessexreb-aneɣ, ddnub yekkes-aɣ lḥerma, yekkes-aɣ leqder. D acu kan, Lmasiḥ, mi akken yemmut ɣef umidag, s idammen-is yuzzlen, idammen-is ɣlayen, zeddigen, yemḥa ddnubat-nneɣ, yessared ddnubat-nneɣ, yekkes iɛwijen-nneɣ, yekkes aqraḥ-nneɣ, yekkes lḥecmat-nneɣ, tura nuɣal d izedyanen, tura nuɣal d tarrawt n Sidi Ṛebbi. D acu i d-yuǧew Lmasiḥ ɣef umidag, ay atmaten? Yuǧew-d taẓallit, d assaɣ zeddigen, yeddren gar-aɣ d Sidi Ṛebbi. S Lmasiḥ ɣef umidag, s lmut-ines, d ḥeggu-ines ass wis tlata si gar lmeggtin, i yezmer umdan ass-agi, d argaz d tameṭṭut, ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi yellan d ameɣlal, yellan d azedgan, win ixelqen igenwan d lqaɛa. Ass-agi ad nqerreb ɣer ɣur-s s lettkal, imi di Lmasiḥ iqbel-aneɣ, nuɣal d arraw-is. Ihi, s wayagi ara nefhem belli Lmasiḥ yewwi-yaɣ-d aṭas n lbarakat, aṭas n lfakya n tudert ẓiden i tudert-nneɣ. Di tazwara, yefka-yaneɣ-d Ṛṛuḥ-is, axaṭer tura s Ṛṛuḥ-is ara nefhem ayen i ɣ-yella d amsellek, d alemmas gar-aɣ d Sidi Ṛebbi, daɣen d netta, ay atmaten, i ɣ-yeldin tura tiwwura igenwan, i si ara nqabel ad nruḥ ɣer zdat Sidi Ṛebbi. Di tẓallit, s liman, s teflest, axaṭer ilaq ad namen s wayen yexdem Lmasiḥ, u ad namen s wayen d-ihegga Sidi Ṛebbi si tazwara, daɣen s Ṛṛuḥ-is tura aql-aɣ neqqar awal-is, aql-aɣ ndeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, nettẓalla, ihi nesɛa assaɣ akked Sidi Ṛebbi. Assaɣ-agi, lehna-agi, timlilit-agi akked Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ i d aɣ-yeldin tawwurt, makken yemmut ɣef umidag, makken uzzlen idammen-is fell-aneɣ. Lmasiḥ, ay atmaten, zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, d netta i yeldin, ad d-iniɣ, tasarut i lexliqa tajdiṭ. S lmeɛna nniḍen, wid merra yumnen s Lmasiḥ, d agdud n Sidi Ṛebbi, d tamesgida n Sidi Ṛebbi. D wagi i d azal amezwaru n tmesgida, la signification de l'Église. Wid merra yumnen s Lmasiḥ, d agdud n Sidi Ṛebbi, ttwaɣeḍsen di Ṛṛuḥ n Lmasiḥ, imi qeblen Lmasiḥ d amcafeɛ-nsen. D ayagi kan i ken-yerran d imasiḥiyen, i ken-yerran d tarrawt n Sidi Ṛebbi. Ihi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi tura yettunefk-aɣ-d, axaṭer Lmasiḥ yemmut fell-aneɣ, axaṭer idammen zeddigen n Lmasiḥ uzzlen ɣef ddnubat-nneɣ. Aql-aɣ nekcem ihi s amraḥ n Sidi Ṛebbi, aql-aɣ d lexliqat tijdidin, aql-aɣ nɛawed-d talalit, aql-aɣ yettunefk-aɣ uzref zdat Sidi Ṛebbi, ad nili di lḥara n Sidi Ṛebbi, ad nili deg uxxam-is, ad nili d arraw-ines. Ɣer taggara, aytmaten, bɣiɣ ad d-iniɣ, d tagi i d lbaraka. D acu-t lmeɛna n lbaraka? Nettubarek deg umezruy d tamsisit yennekmalen, d lbaraka-nni yewɛed i Ibrahim, yenna-yas: "Ad k-barkeɣ d kečč, dderya men dderya-k, ad barkeɣ leǧnas n ddunit ara yettubarken di tsuta-inek, di ccetla-inek." Lbaraka-agi, aytmaten, d Lmasiḥ. Ɣef umidag, makken uzzlen idammen-is, makken yenna i Baba Ṛebbi, kullec yennekmal, tettwakemmel lbaraka ɣef yegduden, wid merra yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Lbaraka d acu-tt? D akken nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi, aytmaten. Lbaraka d acu-tt? D akken nuɣal d iḥeqqiyen, nekni yellan ur nesɛi ara lḥeqq, nella d iɛdawen, nella nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, d imednuben, nuklal ǧahennama. Lameɛna tura di Lmasiḥ, aql-aɣ nqerreb-d, nuɣal d iḥeqqiyen, iḥkem ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ i t-ibubben, nekni nuɣal d iḥeqqiyen. D tagi i d lbaraka, aytmaten. Nekni yellan d imednuben, d imcumen, nettwaqbel, axaṭer yella win ixellṣen fell-aneɣ. Wagi d Lmasiḥ, makken yuli ɣer umidag. Atah, aytmaten, wazal yesɛa umidag. Atah ayɣer Lmasiḥ ilaq ad yemmet ɣef umidag, d amsellek fell-aneɣ, d amcafeɛ fell-aneɣ, uzzlen idammen-is fell-aneɣ. Nettubarek, nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi. Nettubarek ay atmaten, nuɣal d iḥeqqiyen zdat Sidi Ṛebbi. Nettubarek ay atmaten, teẓram daɣen d acu-tt lbaraka, d makka nleḥḥu di tezdeg, ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Isfeḍ-aɣ ddnubat-nneɣ, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen-nneɣ, isfeḍ-aɣ lehlakat-nneɣ, isseḥla tudert-nneɣ, isseḥla amezruy-nneɣ, isseḥla tikta-nneɣ, isseḥla lefhama-nneɣ d umeyyez-nneɣ. Ifka-yaneɣ-d asirem ad nettmuqul ɣer zdat. D tagi i d lbaraka. Ay atmaten, a tiyessetmatin, kenwi merra yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, d idammen n Lmasiḥ tura i yettazzalen di tudert-nwen, i d awen-yefkan tinettit, i d awen-yefkan azal. Ma d agella ddunit teǧǧa-ken, ma d agella tettwaḥeqrem, Lmasiḥ yefka-yawen amkan, Lmasiḥ yefka-yawen azal, Lmasiḥ d ababat-nwen, Lmasiḥ d netta i d ṭṭbib-nneɣ, ay atmaten, d netta i d ameksa-nneɣ, d ameksa n terwiḥin-nneɣ. Ihi, nettubarek imi nuɣal d iḥeqqiyen, nettubarek imi nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi, nettubarek imi ayagi merra si Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-yekka, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi Ameɣlal, axaṭer Lmasiḥ iweɛɛed-aneɣ, yenna-d: "Ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen, ad wen-d-fkeɣ Ṛṛuḥ-iw ad iteddu yid-wen, ad ken-ittwellih di tidet, u ad timɣurem." Ihi, ay atmaten, nettubarek, ayagi merra yewwi-d tezdeg n tudert-nneɣ, ayagi merra daɣen yesban-d belli aql-aɣ d lexliqa n Sidi Ṛebbi s tidet, yerna nɛawed-d talalit, yerna nekcem di lexliqa tajdiṭ. Lexliqa tajdiṭ, ay atmaten, d agdud n Sidi Ṛebbi, d lemɛahda n Sidi Ṛebbi, d tamesgida n Sidi Ṛebbi. Ayagi merra, Ṛebbi yesnekmal-it, makken yemmut Lmasiḥ ɣef umidag, makken d-yeḥya ass wis tlata si gar lmeggtin. D wagi lexbar n lxir, neǧǧa-ken di lehna d talwit ay imeddukal, yid-wen ar timlilit. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, nleḥq-d ar yixef n uḥric-agi-ni akked taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Neḍmeɛ belli Sidi Ṛebbi yefka-yawen-d lbaraka-ines, neḍmeɛ belli lbaraka-nni daɣen tennul u tḥuza-d ulawen-nwen. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ha-tt-aya ladris. Neǧǧa-ken di lehna d lxir ɣer tedwilt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi. حب يسوع إلى الأبد ينبوع دائم لا ينضب، هو قريب دوما مجيب، أنت يسوع ترفق. أريد أن أكون ملتصقا بك، فلا أعيش أبدا في حب غيرك، بل قرب قلبك يا ربي يسوع. أنت تدافع.